الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Pou zordi, inshallah, nou pe dir de trwa lalign lor enn gran, enn parmi bann gran sahabi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou pe nom Zaid bin Sughna radiyallahu anhu. Zaid bin Sughna, sin, ain, noun, ta. Ofet, li koni kom Zaid bin Sughna, le savant juif. E li rakonte limem. Li dir, mo ti remark plizier sign profesi lor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, an akor avek Tawret ki mo ti etidie, ki mo ti lir. Me ti ena de kalite extraordiner ki mo pa ti ankor trouve. Setadir, kan britaliz li, kan azir de fason brital avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li res kalm, li res dou, li res zanti. Mem dan ki fason britalite la vini. So douser e li res trankil, koumsi difikilte ki met lor li pa fer li dekale, li pa sape. Non selman li pa sape, plis ki sa, li res bon. Zaid bin Sughna radiyallahu anhu dir, mo'nn tret enn zafer avek li, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pou mo verifie sa de pwin la. Pou mo verifie sa de pwin la. Enn zour, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn sorti e ti ena ansam ar li Hazrat Ali radiyallahu anhu. Enn Arab dezer inn vinn get li a seval oubien a do samo, e li'nn dir li, "Ya Rasoulallah, tel tribi inn anbras Islam e to'nn fer li boukou kado." Savedir, zot inn res solid dan Lislam. Me selman, enn an lasesres ki'nn fatig zot, e manier li'nn dir sa, li, set fwa si, si zot pa gagn donasion, zot kapav kit Islam. Me Arab dezer sa, li koumsa. Si zot pa gagn sekour, zot kapav kit Islam. Donn zot kiksoz, afin ki zot kapav res lor Lislam. Sa so reket. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn tourn ver Hazrat Ali san ki li dir okenn parol, e Hazrat Ali inn fer li konpran ki dan Beit-ul Mal pena nanye ki kapav done pou ed li. Sa de la, enn inn fer sa reket la san parol, lot la la inn donn sa repons la, e mo krwar san parol. Samem ki bann gran dir, pou bann dimoun ki konpran, sign ase. Pa bizin koz boukou pou konpran tigit. Koz tigit konpran boukou, oubien pa koze osi konpran boukou. Samajdaron ke liye ishara kafi. Pou bann dimoun ki konpran, sign ase. Defwa, li arive sa, partou ena sa. Ena bann zanfan ki konport zot mal, fer malelve divan bann invite ki vinn lakaz. Me sa donn bann gro anbara paran. Me ena bann lezot zanfan ki mem ki li fer malelve oubien li anvi fer malelve, kan bann gran net zis gete. Pa bizin koze. Net zis gete, tou sitiasion drese dan korek. Zis ar sign, zot konpran e zot konpran bien. Donk, Ali inn fer kone ki dan Beit-ul Mal, pena nanye. Remark sa bann pwin la bien, hein. Zaid bin Souna, li mem pe rakonte la. Li dir, mo'nn aprose, li'nn fini lir sa sitiasion la. Ki sa nomad la inn dir, ki manier Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou pran sa, ki manier li pou santi li dan le bezwin pou donn bann la kiksoz. Li dir, mo'nn aprose e mo'nn dir, Ya Muhammad, li pa ankor anbras Islam, hein? Li Zwif, li dir, Ya Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, eski to le vann ar mwa enn tel kantite tam de tel verze? Li mansionn verze la. Verze la pou enn tel, e to livre mwa tam la. Savedir, rekolte, to vinn kit li kot mwa. Tou bann kondision, bann mo swazir. Tel zour, tel dat. E mo pey twa kontan. Savedir, trwa kiksoz ki bizin respekte dan tranzaksion e ot dimoun, letan e landrwa. Insan, zaman, makan. Nou fer li kler. Tam de tel verze, enn tel, tel zour, tel dat, to livre mwa, e mo pey twa kontan. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir li, pa neseserman zardin ki to pe dir. Pa neseserman zardin enn tel. Wi, li ti a kontan gagn larzan, me selman li pa kapav aksepte saki Zaid bin Souna pe dir li, li ena so rezon. Ladsi, Zaid bin Souna inn aksepte. Li dir, "Mo'nn aksepte ki li pou donn mwa tam, tel zour, tel dat." Li dir, "Mo'nn donn Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam," li dir, "Mo'nn donn li." Selman nou kone Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. "Mo'nn donn li 80 mezir lor pou tel kantite tam e tel letan." Inn fixe ki letan ki li bizin gagn tam la, ki letan e ki balans, sa kantite lamone li pe, sa kantite lor li pe done la. Lor la, nou aret enn kou. Dan Madina, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam sef. Savedir ki bann mizilman ki ena lotorite. Zaid bin Souna, enn Zwif, li pa ankor anbras Islam. Li pe marse ar 80 mezir lor oubien plis, mwins non, parski inn donn 80, pa kapav mwins. Me ki sekirite ki sa administrasion mizilmann la akorde? Inn deza arive dan lepok Sayyidina Omar Ath-Thani, deziem Omar, Omar bin Abdul Aziz, ki larme mizilman inn fer lavans lor enn pei, enn landrwa. Zeneral mizilman la inn zize a zis tit ki larme mizilman tro for konpare ar bannla, me nou nek rantre, nou sezi zot direk, nou fer ladministrasion, nou pran pei la. Efektivman, se enn ki inn fer. Inn rantre, inn blok partou, inn pran tou bann larter prinsipal. Bref, landrwa inn vinn pou mizilman. Sa ki la, bann administrater kafir la, zot pe dir, be sa priz la pa bon. Bann ki te pe dir pa bon, ki nou kapav fer? Bon, pa bon, ki to kapav fer? Li dir non, mizilman sa. Mizilman sa. Ti bizin anons nou avan ki anbras Lislam. Si nou anbras Lislam, zot kit nou pei ar nou. Si nou pa anbras Islam, zot pli for ki nou, nou pa anbras Islam, me zot fer ladministrasion islamik e nou pey zot jizya. Bann lezot dir koumsa, li dir, wi, koumsa sa. Li dir, be de tout fason, nou pa kapav fer nanye. Li dir, non, pa dir sa. Mizilman sa, nou get zot sef. Nouvel inn vinn avek Omar bin Abdul Aziz, ki tou bann solda inn rantre, inn pran partou, san anonse, san donn nou posibilite. Se pa nou pou lager, oubien nou pou aksepte, nou pou pey jizya, pa dir nou nanye. Omar bin Abdul Aziz inn dimann sef larme la, eski sa ki bannla pe dir vre? Li dir wi. Li dir, kifer to ti fer sa? Li dir, be mo trouv bannla feb. Be nou pran li direk. Li dir non. Retourn zot zot propriete, retourn zot zot pei. Sa ki letan retourne, bann kafir la dir, sa Islam, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, an plas. E ena enn lot kiksoz ankor, Sa, on va dire, li ant trwa dimoun. Kot nou trouv rektitid, zistis ki Islam amene. E par sa, dimoun anbras Islam. Zot kone, ti ena enn dezakor ti leve ant Ali avek enn Zwif dan Madina, dan lepok Omar ibn Khattab, kalif. Letan Omar inn tir, li pou ekout sa, li pou ziz sa zafer la. Letan bann la inn vini, linn koz ar Zwif la premie. Linn apel li par so nom. Linn dir li, "E intel, asiz la." Linn apel li par so nom. Letan Ali vini, linn dir, "Ya Abal Hasan, asiz la." Savedir, Zwif la, linn apel li par so nom ofisiel. Hazrat Ali inn apel li par enn nom, enn kunya, savedir ki montre enn intimite, ki montre enn kamaradri, ki montre enn konesans. Lafen inn ekoute, efektivman, Ali ena rezon, pa apel sa enn boukliye, sa ti pou Ali, sa. Ali inn gagn rezon, selman so body language, so manier ki li ete, li pa bien, Ali. Omar dir li, "To ankoler, Ali?" Li dir, "To pa'nn tret mwa avek zistis. To pa finn tret mwa avek zistis." La Omar dir, "Kouma sa? Kouma to kapav dir mo pa'nn tret twa avek zistis?" Li dir, "Kan Zwif la inn vini, to'nn apel li par so nom. E kan mwa mo'nn vini, to'nn apel mwa par mo kunya, savedir mo nom gate." Bizin dir. Olie to'nn montre enn gran kamaradri ki to ena pou mwa. De ce fait, to pa'nn tret mwa avek zistis. Boug la kapav krwar ki, on va dire, mwa mo korek ar twa net. Hazrat Omar anbras Hazrat Ali lor so fron. Li fer enn dwa. Li dir, "Ya Allah, pa fer mwa viv dan enn pei kot Ali pa la. Pa fer mwa viv dan enn pei kot Ali pa viv dan sa pei la." Sa sans zistis la. Enn kantite lexanp ankor ena, me nou mansionn sa de la, enn lor nivo pei, enn lor nivo individi, vedir. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn pran sa 80 mezir dor la avek Zaid bin Surna, e li'nn donn li a sa nomad la, li'nn dir li, "Prosed avek zistis parmi sa bann dimoun la e ed zot." Dimoun la inn ale li. Mintnan, bizin atann zour ki'nn konveni pou li gagn so tam. Li dir, Zaid bin Surna dir, de trwa zour avan, de trwa zour avan dat fixe. Mo'nn al get Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ti ena avek li, ekout sa bien, Abu Bakr, Omar, Othman e boukou lezot konpagnon. Pa boukou, me e lot konpagnon, e lezot konpagnon. Bref, Abu Bakr, Omar, Othman la. Savedir, dan prezans sa bann la, pa kalkil pou koz mal avek Rasoulullah sallam. Pa kalkil pou konport twa mal avek Rasoulullah sallam. Pa exist sa. Latet separe ar lekor. Zot ti sorti enn swalat janaza. Savedir, zot mood, ou pou kone kalite li ete. Enn dimoun sorti enn namaz janaza. Zaid bin Surna dir, mo'nn al ver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Mo'nn atrap li par so tinik e par so manto. Linz ki lor li, mo'nn atrape. Avek dirte. Mo'nn get li dan enn fason dir. E mo'nn dir li, Mohammad, to pa pou donn mwa mo drwa. Vinn de zour, trwa zour avan dele sa, hein. Li pena rezon ditou la. To pa pou donn mwa mo drwa. Li fer serman par Allah. Par Allah, mo ti kone ki bann dimoun tribi Abdul Muttalib, zot bann move peyer. Mo'nn deza gagn zafer ar zot. Apre sa, li dir, mo'nn get Omar, so lizie pe vinn gro, e ar so regar, li pe transpers mwa. So regar pe travers mwa, on dirait enn lans, enn kouto ki pe travers mwa. Me kalkile Zaid bin Surna, pou li verifie profesi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan enn ler koumsa, mazinn bien, li pe expoz so lavi. Pou saki li'nn fer la, li pe expoz so lavi. Li trouv Omar dan sa leta la, e Omar dir li, twa lennmi Allah, to pe dir saki mo pe tande la? Samem bann parol to pe dir, mo'nn bien tande la? To pe fer saki mo pe trouve la? To pe atrap Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam par so tinik, par so manto, d'une façon brutale. Lerla Omar dir li, mo fer serman par Allah, mo fer serman par Allah, si mo pa ti per konsekans, mo sot to likou. Si mo pa ti per konsekans, mo sot to likou, savedir an plas. Parski la, il s'agit de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou ouver enn ti parantez la. Finn deza ena enn dimoun, li ena enn problem ar dilo. Dilo ki pas kot li, apre al kot so vwazin. Li pa le, li oule bar dilo la, res pou li tousel. E an get Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li met sa sitiasion divan li, e Rasoulullah sa mem dir li bann mo koumsa, servi e les li desann lot servi. Servi to kantite. Li, li pa'nn dakor ar sa verdik la. Li'nn al get Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu dir li, eski avan to vinn get mwa, to'nn get kikenn? Li dir, wi. Li dir, kisannla? Li dir, mo'nn get Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. San ki Abu Bakr dimann li ki Rasoulullah sa mem dir, Abu Bakr Siddiq dir li, saki Nabi Karim inn dir twa, fer samem. San ki li dimann li ki li'nn dir twa. Saki li'nn dir twa fer, fer samem. Li pa satisfe. Li al get Omar. Ya Omar, mo'nn get twa pou tel tel sitiasion. Omar dir li, avan to vinn get mwa, to'nn get kikenn apar mwa? Li dir, wi, mo'nn get Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Li dir, ah bon? To'nn get Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Li dir, be, ki li'nn dir twa? Li dir, li'nn dir mwa, fer kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn dir mwa fer. Li dir, "Ah bon? Be to'nn get Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam?" Li dir, "Wi." Li dir, "Be lerla?" Li dir, "Be mo pa satisfe." Li dir, "Ah bon, to pa satisfe, enn ti moman." Li rantre, li pran so sab, li koup so likou prop. Parski enn dimoun kouma twa, to pa merite res lor ledo later. To merite rant dan vant later. Parski to pe viv dan prezans Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. To dimann li enn kiksoz e li reponn twa. Sa ki li reponn twa la, li an akor avek lansegnman Allah Taala sa. Me si sa to pa aksepte, me ki bizin fer ankor? Donk nou konpran sitiasion inpe la. Letan Omar inn dir li, "Si mo pa ti per konsekans, mo sot to likou," Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn get Zaid bin Souna kalmeman, pozeman, an tout trankilite, an tout douser. E li dir, li get Zaid, selman li koz ar Omar. Remark bann detay bien. Omar, li dir, "Omar, mwa e li, setadir mwa e Zaid, nou ti bizin lezot parol ki to ti kapav dir nou, pa sa bann parol la." Mwa, mo ti bizin ki to dir mwa, ki to konsey mwa konvenableman, ranbours li, pey li sa ki mo dwa li. E li, to ti bizin konsey li, reklamasion to ena pou fer, fer li d'une façon polie, fer li poliman, fer li bien. Savedir, pa trap dimoun par tinik, par manto, e de surcroît, to pe vinn avan ler. To pe vinn avan ler. Lerla, Rasoul sallam dir avek Omar, "Al avek li, donn li sa ki nou dwa li." E li dir avek Omar, "Azout 10 brans anplis. Donn li so kantite ki nou bizin donn li, azout 10 brans anplis kom konpansasion pou laper ki to'nn provoke dan li." To bann parol inn provok enn laper dan li. Finn konpran sa, li? Donn li 10 brans anplis. Inn dir sa avek Omar. Donk, Omar, Zaid dir, "Omar, avek mwa, nou'nn ale, li'nn pey mwa kantite tam ki bizin donn mwa, li'nn donn mwa, e li'nn azout 10 brans." E kitfwa, term arab la pa dir brans li, li kapav plis ki 10 brans li. Parski rezim, Zaid inn dir, "Kifer? La to'nn rann mwa sa ki ti bizin donn mwa, me selman sa 10 anplis la kifer?" Omar dir li, "Sa se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki'nn ordonn mwa donn twa pou dedomaz twa pou lafreyer ki mo'nn fer rant dan to leker." Mo dir pou sa lafreyer la, donn twa enn konpansasion. Zaid dir, "Eski to kone ki mwa? Eski to kone ki mwa?" Omar dir li non. Enn sel mo, non. Li dir, mwa, Zaid bin Sughna. Omar dir, le savan zwif, li ti koni. Pa ti konn so figir kikfwa, me se te koni ki ti ena enn savan zwif, apel Zaid bin Sughna. Zaid dir, le savan zwif. Omar dir, be kifer to'nn montre twa brital koumsa? Kifer to'nn adopte sa fason la? Zaid dir, tou li mem pe rakonte la, mo ti trouv dan li tou bann sign profesi. Sof ki li gard so douser. E kont britalite, li res kalm. Dan enn sitiasion difisil ki amene par violans e britalite, ofans, li res kalm. Mintnan ki mo'nn trouv sa e mo'nn satisfe, mo pran twa kom temwin ki mo anbras Islam, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, dan Madina, mo mem dimoun pli ris. Mo donn lamwatie mo rises pou ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lamwatie so rises. Omar dir li, dir plito enn parti ummat. Parski to pa pou kapav tous tou. Savedir, kantite ris ki to ris, to pa ase ris. Kantite nomb ki to krwar ummat la ete, li pa koumsa, li depase. Ena pli boukou dimoun ki to krwar, ena mwins fortinn ki to krwar. To pa pou kapav donn tou. Li dir, ale, ok, enn parti. Savedir, li donn lamwatie sa ki li posede an plas. Nou rapel, ena enn ayat Koran kot Allah Taala dir, li premie ayat dan katriem sipara. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Zot pa pou atenn, zot pa pou ariv a labonte, amwins ki zot depans de sa ki zot pli kontan. Letan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam gagn sa ayat la, letan li lir li, Sayyidina Talha radiyallahu anhu dir, Ya Rasoulillah, mo ena mo zardin vizavi ar masjid. Dan sa zardin la, sa verze la, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ti abitie rantre, ti abitie bwar so dilo, manz so tam, parski ti enn zardin extra. Letan li fer sa donasion la, parey kouma parfwa bann zenes, kan emerveye enn kiksoz, kan pa tro emerveye osi, enn ti zes azoute, zot dir, "Waw!" Enn zafer exsepsionel. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, letan Sayyidina Talha donn sa zardin la, li dir, "Bakh, bakh, B K, ran servis sa." Enn gran donasion sa. La, li dir li, "Non, pa otan." Abu Nabi Karim ki dir, "Partaz li ar bann manm to fami." E li partaz li, li donn so bann kouzin tou. E ena bann lezot konpagnon ankor ki'nn donn bann kiksoz ki zot pli kontan. La li, sa ayat la, mo pa kone si pa li ti'nn lir sa avan, si pa ayat la ti'nn fini revele, li donn lamwatie so rises, e li pe krwar pou ummat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, me Omar koriz li, li dir, "Non, pa pou kapav, enn parti." Apre sa, li al kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li proklam so Islam, li fer shahada, li fer bay'a, li partisip dan plizier batay avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e li mor shahid dan lager Tabouk. Ki Allah Taala fer li mizerikord, nou ankor dimann dwa pou li depi aster la. E nou dimann Allah Taala dwa par so bann pli zoli nom, bann nom ki kan dimann li, akorde, kan dimann li pardon, li pardone, ki li fer nou mor avek kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ki li protez nou kont pinision dan kabar, kont dife lanfer, ki li asiste nou lor nou traverse sur le pont, e par so gras, so mizerikord, so zenerozite, li akord nou Jannat al-Firdaus. Parski Jannat gagne par faver Allah. Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu poz kestion, me ki linportans aksion, ya Rasoulullah? Li dir, aksion inportan, to bizin fer boukou bonn aksion, parski nou pa kone ki dan nou bann bonn aksion Allah kontan, e de se fet nou gagn Jannat. Donk, nou dimann Allah Taala al-Firdaus, Jannat ki pli ot, parski Rasoulullah sallam dir, kan zot dimande, dimann al-Firdaus. E pou nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou dimann al-Wasila. Inn dimann li, ki ete al-Wasila, ya Rasoulullah? Li dir, sa plas pli ot, pli onorab dan Jannat, ki enn sel serviter Allah Taala pou gagne, e mwa, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mo gard lespwar pou gagn sa, mo dimann zot, mo ummat, dimann sa pou li. E selwi ki dimann al-Wasila pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, insha Allah, li gagn intersesion Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Setadir Allah Taala, so Rasoul intersed pou li, pled pou li. Allahumma amin. Kan nou dimann dwa, li bon ki nou dir amin, parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, inn tann enn dimoun, enn zour dimann dwa, li dir, mo kone enn kiksoz ki si li dir, Allah aksepte so dwa. Si li dir amin apre so dwa. Donk, nou mem dimann dwa, nou mem dir amin. Apre sa, avoy daroud lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. اللهم صل وبارك على محمد وعلى آل محمد. من أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وفاطمة والحسن والحسين وحمزة والعباس وابنه رضوان الله عليهم أجمعين. وأمهات المؤمنين رضوان الله عليهن أجمعين. والمهاجرين والأنصار من الرجال والنساء والأولاد والبنات رضوان الله عليهم أجمعين. والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان الله عليهم أجمعين. كما صليت وكما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.